Ladies, go shut up 400 rand. Itinkes. Dumela uyiphuzile. Cynthia, uyadimile. Wa go register. For ini? Ukuba i-professional sport. But Cynthia. Wa go ira short course ya business management. Atso, o go bontshitse di receipt. Le gone ke sekolo mang sona se. O smere mongwe le mongwe deserve a second chance. Setumelo a se deserve ke le bogo le maruru la botsadi. Kgwedi latelang ke a le tshepisa double. Ngiyayikhumbula leya treasurer yethu uDori. Hayi shem, beyangabamba umshini, beyangavali istokfela mawushoda. Kule ke meeting o ne o sa tswe le ha re ka shota ka 10 rand. Ngaleso sikhathi kushota yena ngaleyo 10 rand. Okay. May her beautiful soul rest in peace. I ke re la itse gore nna ke motho o ithobileng so dilo. Go la fa batho second chance supuli. O tlile go kwala sekoloto sa gawa ke re nna so that everyone ka December agree her share. Le nna ka itlhoka tšhelete jaaka lona lo. Ebile o ka iponna le food truck ya gago la. Ka itumela gore. Yana ngwana Thabi, o tla itlatsa fokoloi ka share ya gago. Ka go around the tlang and then gona nong ro dira registration ya gago lwethu. Akabeka ngasenti nje phansi. Cynthia, nna le Richard re team. Kuzoba kunini ulokudonsana nalo muntu. Okay, bonne. Ne ke kopa gore re tseneng ko the next agenda for that day. Hana stokfela se ya ko mang kgwedi e tlang. Nna patla number last. Kgwedi ena re entse 36,000 rands. Well done, my women. Yeah. Okay ke ama-formalities wonke sewaphelile khona into engifuna ukuyisho. Yareng Cynthia. Bam. Mara wena Cynthia. Ha o nagane gore go santsane go le sune for drata e mo monone. Rata mamfundisi. Ha? Ufuna kuba wephero shadile la. O nthaoreng Cynthia. Kana le nna ke nyetse go lofa. Phela wena wakha subali mawushade uyiwana ngisho. Cynthia. Nina ni lose focus. Mina ngi-engaged and kumele ngabe siya celebrate. Sure intle hle, yo ka irata wena. Yo ga makatsa gore a me baby girl o propositse. Yabona nina niborwa yini ukuthi nina ma stop nonsense anikeza amabhadi emshadweni wenu. Nka bo le gore ke tsene ka mogare ga ditsunami le di hurricane mo botshelong ba ka mara ga ile lenyalo la ka very happy. Le nna ke itumetse le tota mo lenyalong. Wena manga ke unamanga lapha. Hello baby, ngiyabonga. Batho mara Cynthia. Sisipayisa izinto apla celebrate phela. No celebration. Celebrate one. Ningasimemi thina. Hayi, so be celebrate ukuthi nje ngiyobe ngithatha naso isipawupete njengomngane. O propose ling. O promise yang wena sibu. Hayi. Amalobolo wona. Unayimali ukulobola wena. Bhuti wami hayi wena. Sibu akere ona le yona tšhelete ya malobolo mfana ka. Yebo siseneria. Ucabona yena into ehle na. Phela lo muntu lo sesencane umsanyana. Oh Fifi man. Yazi into beningayisho ne. Simple congratulations nje. Ngina plan mina. Yeah, sine plan. Yeah, sine plan. Bathi bona ama-plan baby. Umshado. Udubheba aphakele indoda yakhe ayithandayo emshadile